Pues el día de hoy venimos a probar unos drones. La verdad sí se nos hizo tarde. Y bueno, pues ni modo, empezó a llover. ¿Cómo ves, Leo? Pues mal. Triste, porque traíamos como 5 drones a probar y ninguno se pudo. Bueno, vamos a esperar a ver si se pasa un poquito y si no, bueno, pues nos regresaremos a casa ya que esperemos que se pase pronto. Ya está. Pues en vista de que no pudimos volar hoy en el campo porque pues las condiciones no lo permitieron, pues vamos a ver si nos damos aquí una vuelta en la casa con el dron. A ver, por lo menos para sacarnos la espina. Yes. Bueno, pues después de un par de vuelitos así, pues ya nos sacamos la espina. Aquí estuvimos molestando un ratito a mis perritos, pero bueno, todo bien. ¿Verdad, Coca? ¿Qué tal? ¿Eh? Bueno, saludos, nos vemos. Bye.